It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go. Take a look in the 5 and 10, glistening once again, with candy canes and silver lanes aglow. It's beginning to look a lot like Christmas. Toys in every store, but the prettiest sight to see is the holly that will be on your own front door. Sila fi foi o le so mo muan nei o te sema. Ia o le nau tatu o me foi nei foi vai tau masani ai tau sanga oma. Ia i tatu wanga i foi fa mana tuina o le ke usi mas. Ia le vai taimi foi na fio mai ai tatu o ri ma tatu fa o Yesu. A matala na ngaluenga le lei mo tatu. Le na iula mo no o ai Yesu tatu ma me tong yona mo ma ia le la fa mana tu sa mo no ta to sa tu no ke wisiano fa vai le tua ia sa mo le tua Abraham sa ko mi Jacob le fa mai ta to no ia le foi la sa e foi le to fa foi de maloi le va tu pe o se me ma sin october ia ala nga tau vo ni tau sanga tele ia lui tau fa fi tau li o tau sanga winga ese tau sanga boa felos fu ma sia fo ia fe nga ia fo yo tatu tu no male ma le fa mai fo i pole ia le covid su male i vo fa pena fe nga i male lo langa to ia ia fo mo na fi nga ile tu tau tama ainga il tatu tu no male fe nga ia fo tatu ia ma vao ele masani ai tatu I tau sanga uma ia peo ni tau sanga ua ma fala fo I lalangi ma fa ma ia nei fa fitau li ma le fa ma fo fa peo na pangati ai lalang ia ai o mai lan fa ua no felos fo tele ia ni tulanga fo I ma le hanga le lei o le tua ia ona mo le fa ftai ma fa manu ona mo ila va le a fielo langi mai o lo pe fa fe mai per fa ma ia lo mo le mawina pe Samoa ia le anga le lei o le loftu no o le tatu matai siri le lami mai wo foi la te mi tau sanga fa manatu le fio mai o le liu tino tangata ia foi ia matara nga wenga le mo le langi ato tangata te tonu yati ia pe o le wo la te mi kiwisi masi ia mai wala nga tau ona fai foi le tulanga o le te wino o fale ese le malo ia fiela male fale ne la fa safanga fale no pifa ia wa ia foi le ngona le pulenga e tau na matua fai ia tau sanga le lo filosofo ia se sui foi le si manga sui foi tanto sui mama fo foma pe wa a ver covid ma me ma fa foi le ma tulanga fa ono pole le tunu ia o lo a fio pele tu ilona no foali ele o fa peo wa le aisa tu o Samoa a fio le tu ilona no foali mai ela ngona ilona lo fa ia ia mai ni so ia ele o ia tulanga fa pole ne mo yo le ia ke isi na ia lava yaso ia lai wa mo fu fam tanga nafi ia ele stulanga fa pulena tatu ile la tatu o tu fa mana tuina la Christmas ia pe o la ngona na mano i wa nei me o moli ia le pe wa fa nga te wina le fale nei ia mai si mauta fo il mano fa solo tu na le masina ia o upol tatu li Yesu ia o mana lana pe tu langa tonu ana le tamfai e fa mafa le tu le o fa nga mo li te we fa le malo ia a tatu ba ai fo ia le malu fo le au fa sa fa ia malu fo le tu no fa pas ia me fa malanga me pia
e ma ai ia na mona fu tulanga fu le spirit Christmas ia man tua le ai o la ile tua Samoa la la van fa mai ma tulanga fu o covid le tau sa alo ia ta tu fa mo ola ia Yesu e le se me fa pure ina Samoa no le ia ta to malua papa o lo fa tua o mai tangata o lo ta talo ia so uma ile ta tu li ia o tulanga na nei na so mo o le fiafi nei o le ilfu fuanga o le a matalia i lor fa mo le no pifa o le o ye ni si tanga wenga le ia ma fala putonga malo mo i malai ia le asa a matana to moli le lava yeso ia lo ye foi ni si o tanga wenga fala putonga malo le e fa pe o le vai so fo o toila so sfutasi ia te semana fu ia tato no pifana le la amata nei le fiafi e pe o le tulanga la na e ve foi lo leo e fai masui o le pulenga ma komiti fa tono o le no pifa e bala ulia to e foi tato to no a fai te mai na nei le fiafi e ma fiafi uma o le masina o te sema porque visi mas e ona fa ona la fa mo muta to mori e fa manatu ai Yesu o le mana ma lorna tulanga na e le osis tulanga ia tatu patia le o mai o Samoa fa e ngol tau sanga noa felosfo ia o sanga le mumon wia tatu mo se kiwisi masi fia se kiwisi masi file mu o se kiwisi masi malo loina ia o le foi falta to fanga me alo falte minni tu mai foi la to no la sona fi mal fa so to le mai so bar masina atone ia mo sin se leni fa tawel me alo for ki si massimo fa ali to le alo for le to esistangat me tawa na on tato fa ta lo fa to foi le lo filosofo e fa filo ia to le lo filo tasi le to maua to se fa ia so tanto au dia to ile pule si ese al tato matai sirio Yesu e pe le la mona na le man mafu anga le wala yana ona fa tino tanto fa mo le amata to le fiafine. It's beginning to look a lot like Christmas